Tunia keiho thusoh hi. Milong ten isopiu hi mi 25 val le gari hi get in eimatpi uvin hin gari ho hi police station Senapati in eikoipi uvin isopi ho hi hoilai a um ham iti kho ma anu jong akithei tapon hi. Thi dinmun a ding diu tai ti jong akisei uvin ahi. Irang langa isopiu pasal thum le numei li jong akiman in. Tunia thi pastor te ho jong apunan val in. Kangchup langa isopiu inam gollhang mi thum jong athi in, mi li jong aman e tin jong kisei e. Kagel punan na genthei puma dap noiya gilkel dangchah puma iti hinkho aman diu ham. Tua hi keiho kho jong hi aboi in ahin. Otdoh dingin tin eikikou tan ahi. Ahinla keiho kahin otdoh uva isopi aman ho chu iti hinkho aman diu ham, iti diu ham ti kagel kapon aval. Tuni chan geiya ahung kile diuvin toukhomna le kihoukhomna kanei uvin kangah jing nalai uvin ahi. Taona nei geldoh cheh uvo. Sopinu video ivet ban jom uva, hiche thilsoh chungchang ahin. Jani kho a chu Senapati langa Naga ho gam a hi thingchan a che ahiuvin, isopi ho hi. Hiche Naga ho gam a thingchan a che Taphou Kuki khomi ho chu ahung kile nauva, Katomei Naga ho kho a konin Senapati Police hon escort ahin bol uvin, ahin puinau NH 2 Rikhumai Taphou petrol pump kom vel a chu Naga volunteer hidinga ginmo hon ana mat u ahi. Hichu neocha khat a thu umdan jong ahin, chuteng tahle police escort hon jong ahuh jou pouve tin jong akiseiyin. Chule Senapati a kona Taphou hin jon ho jong, Liangmai Taphou khosunga volunteer hidinga ginmo ho jong chun Taphou khomi khat Alto car pumin apuimang kit uvin, akiman ho phone jouse jong switch off abol uvin. Tuchan geiya hin akiman ho khat chang lhadoh ahi hih lai ti hi ihet u ahin. Aban thuchen chu ina ngah jing diu ahi maiyin. Hiche laiya akiman ho akhatna chun Chonglam Chongloi 65 years ahitan, Kimneithem Chongloi 30 years, Thangtinlen Chongloi 35 years, Pautinkai Chongloi 50 years, Lunsei Chongloi 48 years, Lhingkhochin Chongloi 68 years, Hatneimoi Lupheng 18 years, Kaimang Chongloi 48 years, Hengunsei Khongsai 16 years, Luntinlal Chongloi 30 years, Thangminlen Chongloi 35 years, Thangboi Chongloi 35 years, Thonggolen Chongloi 17 years. Chuteng tahle Sehgunlun Chongloi 28 years, Henkam Chongloi 36 years, Jangkholam Chongloi 18 years, Sehminhao Chongloi 25 years, Kimneilam Chongloi 40 years, Lhaijavah Chongloi 46 years, Paogouthang Chongloi 35 years, Haominlun Kipgen 30 years, Lamgoulen Kipgen 30 years, Thanglenmang Chongloi 30 years, Lamkim Chongloi 56 years, chule akiman gari ho chu Tata truck khat, Shaktiman truck gup, chuteng tah Alto car khat. Hiche Village Authority Taphou Kuki hon amin list ho neo khat akiman ho chu amahon ahin tahdoh khat chu ahin. Hiche hi isopi ho kimatna hi itobang dinmun ahin lhut diu ham, ichan hung hidam, igamsung u iti hung hidam ti seithei poi, taona toh tho a pan ilah jing diu ahi. Chule hiche boina khat um jeh a boina avel adang dang a um son son ahitah jeh a chun, isopi ho alangkhat na pastor ho athina chungchang a hin adeh a CM in, Chief Minister in adeilouna thu jong ana phongdoh in, aman aphondoh vang chu ipi phachom a, phachom lou dem ti vang chu seithei ahipoi. Kangpokpi District Kotlin le Kotjim kikah ambush kibolna mi thum in thina ana tonauva, chule mi li akitoh khahna hin, hiche thilsoh a hin Chief Minister Yumnam Khemchand in nasatah in demna abolin, Akitongkha mi li lah a mi thum chu Shija Hospital a kijen in, chule mi mat kibol umchan ho apetna ngah dingin CM chun aseiyin, government in hitobang natoh chelhahpi ho loi chu gotna soilouva kipe ding ahi tin ana seiyin, akitongkha ho loi Shija Hospital a ana kijen chu Chief Minister Yumnam Khemchand, Deputy CM Doshi Dikho, Home Minister Govindas Konthoujam, MLA ho le officer ho acheuvin akimutopi uve ti hi The Sangai Express source a kona kimu ahi. Isopi ho akiman ho le igamsung dinmun ho hi ivetna le hin lungnat nat pohnat nat aum jingin na. Ipi le Pathen in lampi in aumna cheh uvin isopi ho jong hung umpiu hen lang, damsel a ikimuto diu hi ikinepnau taona thotho a ipan diu hintin. Hiche jani thilsoh chungchang toh kisai a hin Pu Mon Lieutenant Colonel video chomcha ahoulimna jong hi gaveu hitin, chuteng tahle hiche boina umtah jeh a Maram a school kai Kuki simlai ho jong sepai hon agapodoh tauve ti thu jong kijen, hiche second themcha hijongle hiche teni jong hi gavet thau hite ti hi akinomin, tunia video hichan chu tante. Hitobang boina hung um tengle, inam lamkai teu, hou lamkai te hin koi jongle, galmi ten ahin thapi tengule, one, two, three a, eiho gatha pai jeng ti hi strategy pha ahipoi ti jong kahin seinom hintin, tuhin international level chana hung kithang tan, hung kithejal tan, eihon ilethu uva ahile minsetna hung hiding hin, phat chomkhat ngah tadiu tin, international community, adeh a Christian community hon amaho reaction ding ngah phot utin, ichan ham khat a aminset diu, ichan ham khat a condemnation ahin mu diu, miten demna sangtah ahin nei diu, amaho ukeng te le ukeng te sung nge jong nasatah in akidem pan tauvin, hicheho hi chomkhat hi demna i umsah phot uva pha, thilpha hung hiding ahi ti hi. Tua hi army ho in hung thu tauve. Army gari a katou tauve.